Nera imishatsi yawe ni iwawe canke ni? Ni iwanje. Ko kutisiga makeup? Nabyo nkunda, ndakunda kuba ndi naturelle cane gose. Ntibambeshe, byari ibyo gusa, nuko nyene je ndakunda ibintu nyene byo kwinyegeza, sinabigira cane cane gose. Abanzi bari banzi nywa amazi atari amazi n'ifanta. Niwe sanga ndiko ndanywa ikindi kintu atari amazi canke ifanta, uzontera ibuye. Abakobwa benshi baba bafise mind yo kurongora, iyo bari inzara yo kurongorwa, bafise mind yo kurongorwa cane, iyo bari inzara ibatwaye, kuko ufise ubuzima bwawe ntiwokwirukira ku mugabo, kuko wajyanye kenshi urabizi ibintu byo mu rugo biragoye. Hari igihe uba usanga ugiye gufatwa nabi. Kwanza ibintu by'abagabo bitera stress. Uje umuryango ndawufise, sana ndawufise. Ufise umugabo n'abana? Oya, afise umwana. Nkawe ubaye ufise amahera menshi, wokundana n'umutipe adafise amahera? Je namukunze vraiment, nomukunda, mugasi mbona yuko hari aho twoshika. Daire kwanza sinkundana. Nimba udakundana, kwe kutabana n'umugabo mwabyaranye n'umwana? Oya, ni twarakundanye, mu nyuma nyene uraza batipe igisanga ca umubwiye ko ufise inda, sinzi ingene aho guca umenga umuteye amashetani, umuteye panique. Hello bakunzi ba Buja Hit TV, mwaramutse canke mwirevanye naho muherereye, umwe wese ahaherereye. Nibaze ko mudukurikirana muri benshi, abakunzi ibiganiro byacu bya Buja Hit TV, abari mu Rwanda, abari hagati mu gihugu, abari hanze y'u Burundi. Nibaze ko ibiganiro byacu bibashikira gatanu kuri gatanu nkuko musanzwe mumenyereye. Kuri mikoro muri kumwe na Krista Bella aka Leon, behind the camera turi kumwe na Juma Jux nk'ibisanzwe, Beje de la Capitale. Uyu munsi rero muramaze iminsi mubona ko hari ikiganiro twenda ndakora nganiriza aba jene canke abandi bantu, naho ataba atari umujene ari umuntu mukuru, tuganira ku vyerekeye ikibazo kiri ngaha canke kiri n'ahandi, ugasanga umukobwa arafise amahera menshi, afise amahera menshi cane, aho ugasanga yaheze iwabo ntarongorwa. Mbega ivyo bintu vyakira gute? Hari émission nabonye ingene mwayakiriye, niyo mpamvu tuko turarondera n'abandi kugira tuganire mbega bavyumva gute. Uyu mwanya turi kuri kamera za Buja TV, turi kumwe n'umwe mu bakobwa b'abasileyi, basilaying. Yahoze ari umu DJ, biranka abivamo, turabigarukaho akazi kiwe. Ubu DJ bwanse ajya muri kudandaza impuzu, ngira arahombye, nawe nyene araza kutubwira ingene bimeze, turaza kuganira. Turakwakire kandi si mushasha, musanzwe mumenyereye, ariko nyene ni umusileyi kweri. Turakwakire kuri mikoro za Buja TV kandi. Merci. Umeze neza? Ndaho. Rero amakuru y'iminsi? Ni meza. Ko wifunze none? Ni hatari. Akarimbo kari aho bavuga ngo wifunze ngo jampa ngo hasi ngo nini, ko uciye upfuka none? Ndaciye mvuga nyene ko numvise utanguye kubivugirako. Amakuru y'iminsi ganera? Ni meza. Urahe? Aha nyene mu gihugu hagati. Umunsi wawe wagenze gute kuva mu gatondo ubyutse, umeze gute gushika no masaha? Umunsi wanje wagenze neza cane gose. Kuba navyutse nkomeye ni ibintu nyene bikomeye cane. Kuba navyutse nkomeye, nkaba ndi ngaha, tukaba turi kumwe, umva bidatesa. Nta bindi mfise vyo kuvuga mbaza none. Nera imishatsi yawe ni iwawe canke ni? Ni iwanje. Ni iwanje. None uzi ko mperuka kuva mu Bufaransa? Yo, ni hatari. Nera ngaheruka kuva mu Bufaransa. Nera, hari abantu batari bagwerutse kuri kamera za Buja TV, kimwe nuko hari abasanzwe batarakubona. Ku mazina yawe je nkuze kuri Onera Juma, kuracheka nini lakini? Oya, dusubire. Kisa nagiye kujya muri perike. Defo yi. Oya, yo, Kristo arazi ibintu yagira nyambure perike. Perike. Sike uza kwenda bikate ibintu nzokwica. Kuba yaravuye mu Bufaransa nibwo dushikuze kujya muri binakuyeyo. Ufite je urumva ndatangaye nyene ko wambwiye ko ari imisatsi yawe, kandi urumva wahora France, ndabizi, ni ibintu ntamenyereye, ntari nkumenyereye ko. Ni ibintu bishasha nyene, urabona ugiye mu kindi gihugu utamenyereye uduzanye ibintu vyaho. Nera ko kutisiga makeup? Nabyo nkunda, ndakunda kuba ndi naturel cane gose. Ufata ubuseri. None Krista, izina ry'Imana byose ndatashe, twatwende twabaye ibijuju. Abakunzi bacu bakunda ibi ko dutwenga. Hari abantu bashobora kubona ibiganiro byacu, urumva, umvirize, hari abantu bashobora kubona ibiganiro byacu bakimvira ati none bagatwenga, urumva, bagatwenga. Jux agize iki? Ndagusabye tangu wana Krista, kuva tugitangura ntwende do ijya mbere agira nkure perike ega ndiraryohewe. Abakunzi ba Bujahi TV murabizi ko dukunda kwitwengera misi yose, twe tuguma dutwenga kugira muryoherwe. Hari abantu usanga bagwaye nera muga yaraba nka kameso kacu akabona ngene dutwenga turyohewe n'agaca twenga. Niyo mpamvu tuba turi ngaha, Bujahi turi ngaha ku mwanya kugira mutwenge muryoherwe. Sawa. Okay Nera, turagiye turagarutse, je turaganira kweri umunsi nakwihaye turaganira. Nera, Oui. umeze neza? Ndaho. Ornella, tugaruke kwanza ku kazi k'ubu DJ. DJ Nella, ni ryari watanguye akazi k'ubu DJ? Ni ryari wabihebye? Byavuye kubera iki kugira ngo ubihebe? Navyo nahevye. Gusa nta mwanya mwinshi nkironka, muga nzosubirayo. Watanguye akazi k'ubu DJ ryari? Nariko ndiyigisha. Wari kurigisha? Nariko ndiyigisha, sinari bwabimenye. Kandi umbwiye ko uta sintahuye. Urumva nari nkiri umunyeshure nyene, naho nagira utuntu duto duto, muga umwanya narawuburiye umwanya kubera kudandaza. Urumva niho cikora ibintu byose ca rimwe, ca ndabanza ndabihagarika gatoyi, muga nzosubirayo. Nera, hari ama stage iyo bakomeye akomeye waba waramaze gucurangaho? Yahehese byahe nta nimwe. Wacuranze hehe basi, ama club? Mu kirori rimwe cyabereye hajya kuri Paraco. Wabonye ubizi none? Byahehe, nari amasota gusa. Kuko ngo umaze gucuranga ico muri iyo show yonyene? Mm. Ibintu by'ubu DJ rero, abantu bahora bavuga ngo DJ Nera barakubeshyera. Oya, ntibambeshe, byari ibyo gusa nuko nyene je ndakunda ibintu nyene byo kwinyegeza, sinabigira cyane cyane gose, abanzi bari banze. Oh, naravuye mu DJ, urumva ko ngo akunda gukora ibintu yinyegeje, kandi biragaragara kweri akunda gukora ibintu yinyegeje. Nella agiye mu DJ biranse, abonye ko ubu DJ bitazavamo, hama aciye akora akazi k'amaboko, ko navuga ko nko kurondera ubuzima busanzwe mu byo kudandaza, mu muzi afise ahantu adandariza muri shop. Si ubwa mbere mubonye kuri kamera za Bujayi TV twagiye kumuraba kugira atwereke ibintu adandaza. Nella, kuri uno mwanya bivugwa ko utakidandaza, mbega bimeze gute? Ibyo shara mwarahombye, bimeze gute ko tutakubona, twagiye no ahakorera turakubura? Ndadandaza, ndakora, muga ubunye ndi muri congé gatoyi kubera hari imizigo narungitse itarashika. Muga akazi ndacakora. Imizigo warungitse canke? Bandungikiye basi, iyo natanze commande itarashika, urumva sinoba ndagenda hariya kandi mbona umenga nta bintu bishasha mfise. Uca urarindira imizigo ishika, hanyuma uce wugurura. Ejo imizigo irashobora gushika. Kuvuga ngo kuva ejo tuzatangura kubona hari? Kuva ejo uzotanga kumbona ku kazi. Okay, none akazi ubona kagenda ganera? Karagenda cane gose. Nenda kuri kuronka amazi, usanzwe amazi? Atari amazi ni fanta. Sure? Mm. Kamera uvuge ko Nywa amazi, atari amazi ni fanta, nukuri niwasanga ndiko ndanywa inzoga uzontera ibuye. Nta nzoga navuze jewe. Nari ndabikubwiye ukonye, niwasanga ndiko ndanywa ikindi kintu atari amazi canke ifanta uzontera ibuye. Ah, okay, ni byiza nimba atatangwa, mugabo urumva mfete nari nzi ko ngusomaho nkaba mbona uri kuranywa amazi. Sinsoma habe na gato. DJ Ornella mwamubonye, ni iryo zina bamuziho abantu benshi. Ndera tugira tuganire rero, tugira tuganire ku buzima busanzwe. Hari ikintu kiri ngaha hanze je maze kubona, twaraganiriye n'abandi bantu turumva nyene ivyo biyumvira. Nera, ni kubera iki ngaha anye hanze usanga ari abakobwa bafise amahera bayakoreye kwera, ugasanga nk'uku kwawe uriko urakora, sivyo? Ah, bon, uriko uradandaza impuzu, ugasanga noneho harageze ahantu ugira amahera menshi, ufise umuduga w'iwawe, ufise amahera kwinjiriza, ugaca usanga winjiza nk'amahera menshi ku kwezi, urumva, muga ugasanga nturarongorwa. Urumva, ugasanga ari abakobwa benshi benshi bari muhira kandi bafise amahera ataco babuze, muga batarongorwa, bakiri iwabo. Nera, ivyo bintu bibaza ko byo bava kuki? Hano ivyo bintu ico bivako, hano uri umukobwa umaze kuronka ubuzima, ufise amahera, avuga ati: "Aha ndayarya yo nakoreye nicaye," nta mind yo kurongo kugira. Kora aho igihe unaravye, abakobwa benshi baba bafise mind yo kurongora, iyo bari inzara yo kurongorwa. Bafise mind yo kurongorwa cyane, iyo bari inzara ibatwaye, kuko ufise ubuzima bwawe ntiwokwirukira ku mugabo, kuko wajyanye kenshi urabizi, ibintu byo mu rugo biragoye. Hari igihe uba usanga ugiye gufatwa nabi, ukaca ubona umenga nta kintu wari ubuze. Uri umukobwa ufise amahera yawe, ifu yarya nyene, uvuga ati: "Aya niyo nakoreye ata mugabo muri kumwe." Kwanza ibintu by'abagabo bitera stress. Ornella ati hari igihe nyene uca usanga kuja kurongorwa ari stress, canke kuja kurongorwa, ati barya bihutira kurongorwa baba bashonje, aba ari inzara. Nela, jewe sinja kuri ntituri buje kuko timwe, je siko ndabyumva uko ivyo onye. Nshatse kukubwira ati umukobwa bafise amahera ntiyumvira kurongorwa, kubera abazi yuko je ndafise amahera yanje, nzoyarya ibiki n'ibiki, ntakeneye umugabo. Nuko je ndavyumva. Je mfise amahera nanje, nta mahera yo kurongora mba mfise. Mfise amahera, mvuga ati: "Ico nkeneye ndacikorera." Nta kurongorwa numva ko nanje sinorongorwa. Nera, ntibyoba biva kuko ku je ko niyumvira bajya ko gusanga bafise amahera menshi ntibarongorwe, ntibyoba biva kugara kumva ko arenze, atamuntu atamutipe ashobora kubana, ja ibintu nk'ibyo, akavuga ati: "Jewe umujama ntashobora kuntwara kuko ndamusumbye amahera." Ntibyo biva kuri ibyo bintu? Nivyo birava ko muga umuntu iyo umaze kuba ufise amahera menshi uri umukobwa, umwanya wose uba ariko wiyumvira amahera, ntuba ugifise umwanya wo kwiyumvira abahungu. Ico nikibaho. Umaze kuba umukobwa akora akazi, ubuzi urondera, umwanya w'abahungu urakugora cane. Nera atubwiye ko hamwe iyo bafise amahera menshi ashobora kumutunga, adashobora kurongorwa. Mbega Ornella ntifuza kugira umuryango? Jewe kugira umuryango gute? Kubaka urugo, ukagira mariage, ukabyara abana, mukabana nyene mu muryango wawe. Bishitse nyene, biramutse bibaye. Ndi kuvuga muri kijya gihe wowe ufise amahera. Kugira umuryango, jewe umuryango ndawufise, sana ndawufise. Ufise umugabo n'abana? Oya, afise umwana. Uwo ndumva ko ari umuryango wanje wa mbere ngaha kw'isi. Niyo mpamvu bariko uravuga, sinanatahuye impamvu uriko uravuga uko onye. Nila, usanga kenshi bavuga ko ngo urya buze umugabo kubera ngo amahera yiwe, ngo abatipe bawe bakaba bamutinya, ngo nta mutipe ushobora kuja kudraga umubebi afise amahera yiwe. Mbega ibyo bintu nawe ni kubyakira, ko nta muhungu ushobora gutinyuka kuja gutongoza umukobwa afise amahera? Oya, birashika akamudraga. Hari abahungu nyene batimba, hari ubuhungu nubwo ataco buba bufise bugudraga, kandi hari n'abandi baba bagudraza kubera amahera yawe, baba bazi yuko uzoyabahako, naho si uko biba biri. Ubona gute gane? Gute? Nka wewe, he, nka wewe ubaye ufise amahera menshi, wokundana n'umutipe adafise amahera? Je namukunze vraiment, nomukunda. Mugasi mbona yuko hari aho twoshika. Gute? Umuntu aho mwoshika gute, kuko mutanganye uburyo? Wana umuhungu atamahera afise, imisi yose yama yiyumvira bamuhe guhabwa. Urumva uba wumva ko atabwenge bagira. Jewe umuhungu atamahera afise, numva ko tutogendana, kuko umwanya wose aba ashaka umuhe, ntiyigera yiyumvira ko yoguha. Kandi urinze wumviriza umuhungu afise mind yo guhabwa n'umukobwa, ntaba ari umuhungu. Nela, je navuze ati hamwe wowe ufise amahera menshi, hama hakaza nk'umutipe asanzwe, umutipe asanzwe adafise amahera, ataburyo afise, ubona nyene ko atamahera afise, ari wa muntu uri aho ibereye ngaho, akavuga ati: "Je Nela ndagukunda," jaho wokundana nawe? Ico gihe wokundana nawe, naho tuvuge basi naho yoba afise amahera agereranye yo gufungura, yo kubasha kuronka aho aryama, mwokundana? Uwo je ndakubwiye ati bivana n'ibyo aje afise urukundo twokundana, mugaje aje kumprofita nanje kubera bijya mfise, nitwo kwigira tugendana, nomumenya. Ngaho rero niho nashaka kuvugaho gato. Ornella, ni ryari uvuze ko ngo aje afise urukundo canke aje ashaka guprofita? Kuri Ornella, ni ryari ubona ko umutipe afise urukundo rw'ukuri, canke ni ryari ubona ko umutipe aje afise ivyo akuronderako? Je ntisindigera nkura n'umutipe amprofita, oya. Nzi nyene abaza bafise urukundo nyene. Edaere kwanza sinkundana. Nimba udakundana, kwe kutabana n'umugabo mwabyaranye n'umwana? Oya, ni ndakuvuna sha, ndakuvuna. Ndakumena. Urumva ntitugirinane, ni twarakundanye, mu nyuma nyene uraza batipe igisanga ca umubwiye ko ufise inda, sinzi ingene aho guca umenga umuteye amashetani, umuteye panique. Muga ntiyanayihakanye, muga twarabandanye tuvugana, muga narabonye umenga akariro karapungutse. Je ndakubwiye ko je haheze nk'umwaka ntarabona n'isura yiwe, nukuri. Ufise umwana w'imyaka ingana? Umwaka n'amezi 6. Nera, nturanyishura neza. Ufite ndayinkubaje ukonye kubera ko umbwiye ko Tutaba Ufite wowe waruvuze ko umutipe wowe umutipe aje afise urukundo, naho wowe ufise amahera mwe menshi mwokundana, mugabo aje guprofita ntimwokundana. Nca ndakubaza ati ni ryari ubona ko uwo mutipe yaje afise urukundo by'ukuri, canke ni ryari ubona ko aje kuguprofita? Ega umuhungu afise urukundo uramubona. Gute rero? Bwira abantu ukuntu mubona ko hari abantu ngaha hanze, hari abantu biyambika uruhu rw'intama kandi ugasanga inyuma ni wowe kuri wowe ubona gute ko umutipe agukunda? Urabona umuhungu agukunda, umva, arakwitaho, aba ashaka amenye icyo uriko urakora buri mwanya, urabyumva, ibintu nk'ibyo, ingorane zawe ni nk'izi wiwe, umva basi mbese akuba hafi mu bihe by'ingorane. Urabona hajya urinze ubona umuntu umwanya wose arakwitaho, akakubwiza ukuri kwiwe wewe, nyene ukamenya ukamumenya wewe muri akakubwira iby'iwiwe, basi ukamumenya. Aho uwo mutipe aba agukunda, akakwereka ukuri kwiwe, akakwitaho mu gihe ufise ingorane, n'ibintu byiza mukabigira muri kumwe, mukaryoherwa, mukajana ahantu, mbese ubona umenga nta hantu umuntu umwe atinya muri kumwe mu bantu, akisanzura akagufata. Kuri wowe ni kubibona. Mbega Nera, ntiwibaza ko hari ahantu umutipe ashobora gukora ibyo byose, ntagire ikintu akwima, akagupostinga, akagushira kuri réseaux sociaux, ama social media yose akoresha akagupostinga, akagushira kuri aziko abakobwa dukunda abantu badupostinga, akakora ibyo ashaka byose, ibyo ukeneye akabigukorera, mugabo ugaca usanga inyuma ya bijya bintu hari ikindi kintu, ugaca usanga naho yabikora yabikorana uburyarya? Urumva muri ico gihe ntaba ariko arakubesha, aba ariko aribesha. Gute? Nawe wenyine aba ariko aribesha. Umuntu arinze afata iyo nani yo kuguposta, akagira ibyo byose, urumva nawe nyene ntaba azi ko ariko arakubesha wenyine, ahubwo muriko murabeshana mwese, aba ariko aribesha nawe. Mbese nivyo nuko ndabibona. Nera tubwiye ko mu bo yakundanye nabo, sinzi ngo n'umwe canke ni babiri, yatubwiye ko atanumwe yigeze amuzana ko uburyarya, bose baramukunda. Nkongera nkibaza ati nimba bose baragukunda, kwe kutabana na papa w'umwana kandi yaragukunda? Na urumva Urongera utubwira ko haheze umwaka wose utamubona. Mbega ibyo ni koko ko ari urukundo rw'ukuri? None se mpamvu ndakubwiye ati twarakundanye, bivanye n'imvo nyene yo gutwara inda, ibintu nk'ibyo nyene, ca turamera nk'ababaye séparés ukuntu. Muga nanje kuva ico gihe nyene, umuntu urabona mwarakundanye, umuntu mugakundana, niyo mpamvu rero ndakubwiye ati hari umuntu ashobora kukubesha, akakwereka ko agukunda, hageze igihe c'ingorane, sivyo nyene nashatse kubwira, ukaca ubona ko ari kumbe yari mubi wanje. Nivyo nashatse kuvuga. Rero bimaze kumera ukonya, ndamubwiye, mbona umenga yatanguye kuzana ivy'iwiwe, muga ntigeze avuga ngo umwana si uwiwe, oya, yaramwemeye, amwemeye nyene turabana ukonya, muga ntitwabaye tukiri kumwe. Hama ndabona umenga uyu muntu reka ndamwikawushe, ndamwikawushe nyene, biragenda birahera, ndamwikawushe, ndaramwibagira, mbese duhuye sino namumenya. Shindi umumengo nta rukundo rwari rumonera, kuko nimba mwarimu mugize ikibazo nk'icyo, mwari kuja hamwe mugafashanya, mugatora inyishu y'ingorane, mukaraba ingene mugira. Ati, ingorane ziratuma abantu, ingorane ziratuma umuntu uko mwari mumeze birahinduka hageze igihe c'ingorane. Nivyo nyene nashatse kubwira. Urukundo, urabona urukundo rurahari, rero niyo mpamvu nashatse kukubwira ati umuhungu akubesha ntushobora kumumenya, muga ari ukungere nyene ashobora kuzana urundi rukundo, akakwinjiza, akakwinjizayo, kumbe ari umweswe, nkabyo nyene uhejeje kuvuga, nibyo nyene. Reka tugaruke kuri sujet twariko, yuko abakobwa benshi usanga bafise amahera menshi, ariko ugaca usanga ntibarongowe. Kuri Ornella, aba yafise amahera menshi, wo woyaha umutipe musohokana? Ndayamuha gute? Afise nk'ikibazo, ukaba, bon, tureke nawe yoba afise ikibazo, ufise amahera menshi, urashobora kugura imodoka umutipe musohokana? Bien sûr que oui. Noyimugurira, noyimwimira iki kandi dukundana, kandi ndamukunda nawe ankunda? Ahubwo umukobwa, ndakubwira, ahubwo umukobwa atomugurira imodoka, uwo nta mahera aba afise. Uyafise uramuha mugasabikanya. Urumva ni nkuko nawe atamahera menshi yoba afise, agahura n'itriko ya desa, akayikugurira, akayikuzanira, nawe ukayishimira, kuko ubona umenga bingana n'ubushobozi bwiwe. Mugere James amahera, sinobuza no kumugura imodoka kandi mbona urukundo ruhari. Harya ujya rero yiyumvira ko atoguriye ikintu umuhungu, ntaco aba afise kandi nta mahera aba afise. Voilà, ni ukuvuga ngo ni ibintu byumvikana, guys, murabyumva, ni ibintu byumvikana. Ariko nkongera nkibaza ati ikibazo kigaruka kivuga kiti: mbega nimba hariho abakobwa bashobora kuba bafise amahera, ugasanga ntibarongorwa, kubera iki babuvugwa, ukavuga ngo ujya yaheze iwabo, ibiki n'ibiki? Kubera ko usanga ari abatipe bafise amahera menshi menshi ariko batarongora, mugabo ntabwo turumva bavuga ngo ujya amatipe afise amahera ngo mbwa ntarongorwa. Kubera iki ibyo bintu bitabaho? Urabona, unakubwiye ati umukobwa afise amahera cyangwa umukobwa ubuzima aba yarabubonye, mva ntaba akiciyumvira ngo umutipe, aba yiyumvira ati: mbega akazi kanje kageze, ivyashara vyanje bigeze hoho? Rero ubaye ufise n'umwana, nta n'ivyo kurongora uba wiyumvira, wavuga ati: aha nzokubaka étage, tubane n'umwana wanje n'abakozi, aha narahejeje, ibintu nk'ivyo. Ndiko ndavuga ku batipe. Kubera iki abatipe usanga bafise amahera menshi, akagera no mu myaka za 50 atarubaka, atarashaka umugore, ariko ugaca usanga ntibamuvugaho nk'uko abakobwa babavuga? Ku matipe ntavyo nzi, ni kubera nyene ntabonze abatipe batararongora. Nta mutipe uzi ashobora kuba afise amahera menshi ariko atararongora, aba ari busy n'akazi, avuga ati: reka nshakishe amahera. None nawe ntiwumva ko aba akeneye gushakisha amahera? Uvuze ati aba ari busy n'akazi, hari Yego, ibyo ndabitahura, muga urumva sico kimwe n'umukobwa. Umukobwa iyo afise bakabona atevye kurongorwa, baramuvuga, muga nta muhungu bavuga. Umutipe ntibashobora kumuvuga ngo afise amahera, ngo muga agize imyaka myinshi atararongora. Rero niyo mpamvu bama bakubwira ati abahungu bazokwama ari abahungu n'abakobwa bazokwama ari abakobwa. Urumva abatipe ngira ngo sinzi igituma batabavuga. Je ntabyo nzi, nta n'ibyo ndumva babavuga ngo uyu mutipe ntararongorwa, ntararongora, imba kurongora, ntararongorwa. No uratwenze, nta batipe barongorwa. Abatipe barongorwa koma? None wowe kuvuze kurongorwa, nta mutipe arongorwa? Eka, umutipe ararongora. Sawa, merci, ndagushimiye. Duha amakuru she hariho abatipe barongorwa. Ugasanga je mfise amahera kukurusha. Si kuvuga ngo ndakurongora nje gutanga iwanyu inkwano, ndaguha amahera ati: wewe tora ingo utange iwacu inkwano. No ngaho wombwira ko warongoye canke wararongowe? Donc je mfise amahera, nkaca ndaha umutipe dukundana, nkamubwira ati: genda utange inkwano ku mahera yiwanje? None wumva utarongoye wewe? Ibi bintu bya Jux ibyo. Bya Juma Jux. Jux ntibashobora kubigira ibyo bintu, ko sinibaza ko hari undi muntu wabigira. Jux arakunda abakobwa kimya kimwe. Ah, mimi siyasema hivyo, mimi nakwambia hivyo vitu ibyo nyene uvuze byuko Karanuka ndataha. Oya, ibyo bintu uvuze ko umutipe ashobora guto, umukobwa ashobora kuba afise amahera akayaha umutipe, ibyo bintu mbizi kuri Jux, ko ashobora gutora amahera y'umukobwa akaca aja gutanga inkwano iwabo. Nta wundi muntu mbiziho. None si ibyo bintu byo ntiwamenya, urumva nakareka bivuga ku telefone. Hello bakunzi ba Buja Hit TV, murumva rero umukobwa wanyu ingene abyumva kuri we, murumva ingene abyumva. Tugenda tuzana n'abandi batubwira ingene babyumva, kuko usanga ari ikibazo abantu biyumvira. Hari abiyumvira ko atujya mukobwa yarabuze umugabo, cyangwa hari abavuga ko abatipe batinya gutongoza abakobwa bafise amahera. Mwabyumvise rero Ornella ingene abyumva. Nera, hari ikibazo wumbaza nawe? Naco. Ikibazo ushaka kumbaza? Gusa. Mbora ni bon, ne kare ko ari kurambwira ngo urambaze. Wowe wari umaze iminsi utanyandikira, biva kuki? Nari maze iminsi mbona udapostinga duhudu dushasha, umva nawe urandakwandika. Nari maze iminsi indi nari naragiye muri France. Bahe. Bahe? Ahubwo reka tugende tunabatumiye umubwiza kuri Sisero Shop. Ewana, ukeneye kubegwa ingurondere nera, nimero yanje urazi ni yayindi nyene, sindahindura ku bantu bayifise. Ku batayifise? Ku batayifise barazi iyo bayikura. DJ Nela, mwamwumvise rero umukobwa wanyu, muramubona kuri kamera za Buja TV, mwumvise kuri we ngena byumva. Nababwiye ko nzora ndabanza ubunye ifo ko ndondera n'abahungu nkumva ikintu bivugaho ibi bintu. Ntera dusoza, iyo nje natumiye umuntu, ngerageza kumubaza akabazo nyine k'amatsiko ko mu buzima busanzwe. Nera, uri Umurundi kazi? Sha, ndi Umurundi double nationalité. Gute? Mama wanje n'Umunyarwandakazi, papa wanje n'Umurundi. Urumva ngira ngo ndi Umurundi. D'abord, en tout cas, ibintu byo mu Burundi urabizi? Si cane. Ndagerageza, sinavuga ko ari byose. Nagira ndakubaza ati mbega Nera, intara kuki utwenga? Ivyo vy'intara nivyo nzi. Mbaye ndakubwira, mbwira twumve, ariko igihe usanga ndakaza. Intara ya Karusi itumbereye amajahe mu gihugu c'u Burundi? Ngo ngwiki? Subiramo, intara y'igiki? Intara ya Karusi itumbereye amajahe mu gihugu c'u Burundi? Itumbere amajahe gute nyene? Nivyo nshaka kumenya. Ngira ngo itumbere ari igira ngo itumbere hariya ruguru hariya, nta naho nzi. Iyo Karusi ndagira ndahagera. Nela, Nela, ERN 3, route nationale numéro 3 niri? Igiki? None nk'ibyo bintu umenga ni irya mbere biciye mu matwi, iri ni irya mbere ndavyumvise. ERN? RN 3 iherereye ni RN 3 niyihe? Basi ndeke kuvuga ngo RN, basi route nationale ya 3 niyihe? Ni ukuri kw'Imana, nk'ivyo ntavyo no nk'ivyo nabimenyera hehe? Ibarabara rya Bujumbura Rumonge ni route kombi? Ivyo bibazo biragoye. Hello bakunzi ba Buja. Ntabwo ndi umunyamahanga, ndi Umurundi, muga ni ingorane ibintu vyino sinkunda kubimenya ko sinkunda kuba ndino. Ntiwize basi geography? Ahubwo ngira ngo nize histoire. Bakunzi ba Buja Hit TV, mwamubonye rero umukobwa wanyu. Reka tubasezere tubibutsa gukora subscribe na share kuri Buja Hit TV. Mwabyumvise, dukeneye commentaire zanyu ingene mu byumba, namwe mutubwire mbega bimeze gute. Juma naona mwansi ndo maana cheka. Namuonye ashaka no guhaguruka, arahagurutse. Tuvuga ati turindiriye commentaire zanyu, ico mutubwira, mbega mwe muvyakira gute ibyo bintu by'uko abakobwa bashobora kuba bafise amahera mugabo ntibashaka abagabo, ugasanga ari abatipe baba batinya? Mbega bimeze gute mwebwe, kuri mwebwe muvyakira gute? Message zanyu, commentaire zanyu turazikeneye. Nongera kuyibutsa gukanda subscribe, share na comment. Murakoze cyane.